Good evening janai di ase North East 8 laga Nagamese news viewers khan sob ke. Aji laga main headlines. Covid cases India te uthi kene jai ase. Kali 89,129 notun cases report kurishe. Assam Rifles pra char jon bosti manu khan ke Indo-Myanmar border pra rescue kurishe. Election Commission of India pra Himanta Biswa Sarma ke 48 hours karne campaign kuribole mana kuri kene ase. Nagaland te 16 notun COVID-19 cases kali report kurishe. Ami khan sob etia lockdown aru shuru hobole ase na kinika hobo, etu bhabna kuri ase. Aru coronavirus laga update khobor te janai dibole mon ase ki India te last 24 hours ja ek din te 89,129 notun positive cases record kurishe. Situation etia bishi bia hoi ase, especially Maharashtra, Punjab, Karnataka, Kerala, Chhattisgarh, Chandigarh, Gujarat, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, Delhi aru Haryana te. Etu states pra India laga 90% coronavirus cases ulai ase etia. Center pra etu report dishe. Khali Maharashtra pra 47,827 cases kali ulaishe. Maharashtra te lockdown aru shuru hobole hi ase, jodi cases nama nai koile to. Enika Chief Minister Uddhav Thackeray pra janai dishe. Delhi te bi Friday din te 3594 fresh cases report kurishe. Delhi te etu saal laga highest ase Friday din laga numbers to. South phale Tamil Nadu te 3290 notun cases Friday te report kurishe. Tamil Nadu te 8,92,780 cases total punji kene ase. 12,750 COVID pra muri jai kene ase Tamil Nadu te. Karnataka te bi 4991 notun cases Friday din khali te report kurishe. Government pra restrictions already shuru kuri di kene ase tate. Dr. VK Paul, NITI Aayog Center laga health member pra koishe ki bishi bhag mora khan to 45 years above, 45 years upor khan ase, 88% nishina ase. Etu karne COVID vaccination laga priority bi etia 45 years aru upor khan ke di ase. India etia United States aru Brazil laga piche te third position te ase COVID highest number cases te. 1.23 crore India te COVID lagi kene ase. Yate Myanmar te char jon bosti manu ke Assam Rifles aru Myanmar Security Forces pra rescue kuribole parishe koi kene Assam Rifles pra khobor dishe. Etu char jon Tusom Bosti, Ukhrul District pra ase koishe, aru tai khan ke March 4 tarik te uthai kene lui jaishe. Char jon ke Konkai Lon koa jaga Myanmar te lui jaishe, hoile bi March 31 te Assam Rifles aru Myanmar laga security forces mili kene etu char jon ke bachabole parishe. Assam Rifles pra official Twitter handle te khobor dishe aru janai dishe ki etu char jon laga naam to 24-year-old VS Thumlam, New Tusam village pra, 32-year-old NK Thanrime, Chingai village pra, 47 years old RS Pamshang aru 35 years old R Kenan, Poi bosti pra ase koishe. Tai khan char jon woodcutters, khuri kata manu ase, aru jungle te khuri katibole ja time te uthai kene lui jaise koishe. Congress Party pra Election Commission of India ke janai dishe ki Tamulpur Assembly Constituency laga polling to call off, count nakuribi koishe. Kile koile BPF, Bodoland People's Front laga candidate, junto Congress logote alliance ase, tai BPF chari kene BJP join kuri lishe. Tamulpur Assembly Constituency, junto Baksa District te ase, April 6 tarik te third phase, final phase polling Assam Assembly elections karne jabole ase. BPF laga candidate Rangja Khongjor Basumatary alias Ram Das Basumatary nam pra bi mate, Thursday din te BJP join kuri lushe, April 6 tarik te election noha thik age te. Tamulpur te Ram Das Basumatary function ekta te BPF chari kene BJP join kuri lushe. Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar bi etu function te thakishe. Assam Assembly elections laga khobor te aru Election Commission of India pra Assam Minister Himanta Biswa Sarma ke campaign kuribole mana kuri di kene ase 48 hours, 2 din karne. Himanta Biswa Sarma ke ban kura tu tai BPF leader Hagrama Mohilary laga upor te investigation karwai kuribole pare center laga agency NIA nishina cholai kene enika threat kura piche te Election Commission of India pra etu Model Code of Conduct violate kuri ase koi kene Himanta Biswa Sarma laga upor te campaign kura 48 hours karne ban kuri di kene ase. Ban choli thaka homoi te Himanta Biswa Sarma eku public rally, meeting, road show, interviews, media logote kotha patibole mana kuri di kene ase. Election Commission of India para koise ki Himanta Biswa Sarma Election Commission ke reply dise aru etu allegation sob misa ase koise. Hoile bi Election Commission tu tai laga reply tu not found satisfactory koi kene campaign kura te ban kuri dise. Aru Assam Assembly elections laga khobor ekta te ECI, Election Commission of India pra repolling laga order di di kene ase 149 Indira MV School, LAC 1, Ratabari te. Repolling laga karan tu April 1 tarik te polling hua piche te EVM, electronic voting machine, kunuba BJP MLA laga gari pra dhurise. Etu EVM machines Patharkandi laga MLA Krishnendu Paul laga gari pra paise koi kene tate public khan pra koi thakise. Election Commission of India pra 149 Indira MV School, LAC 1, Ratabari te repolling lobole decision lui kene ase. Nagaland Health Minister S Pangnyu Phom pra kali Twitter te koise ki 16 notun COVID cases aru ulaise Nagaland te. Etu milai kene Nagaland te 12,361 total COVID cases punchi kene ase. Etu cases khan sob Kohima aru Dimapur pra ase. Nagaland te itya 132 active COVID cases ase. 11,980 recovered, bhal hoi jaise. Aru 91 COVID related deaths ase. Aji tak Nagaland te 1,36,754 samples COVID-19 karne test kuri kene ase. Tate 75,532 RT-PCR test, 37,537 TrueNat test, aru 23,685 rapid antigen test lui kene ase. State Immunization Officer Dr. Ritu Dhar koise ki COVID vaccination itya tak 65,539 manu ke di kene ase. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.